Hello, moi laga naam Moe Konyak ase. Moi Kerala para koi ase. Acha, moi kobole mon hodo, Naga manu ke kobole mon hodo, itu thakise ki kun kun itia Kerala te ahibole ase, nahi kena thaka khan, kun kun ahibole ase, naha age te apni laga documents clear kuri lobi, complete, ekdam okay work kuri lobi, banai lobi, banai kena itu piche te ahibi Kerala te. Apni laga Aadhaar card khan, documents ki ki ase, itu khan ready nohoi kena bahar te ifale na berabi dei, Kerala phale na ahibi. Aro apni laga nijor laga ama baba khan bi koa, baba ama khan ki bi koa kotha ase itu tu. Apni laga bacha jodi bahar te pothaole ase, Kerala ke pothaole ase jodi koile mane, bhal para samjhai na pothabi. Bhal para kotha koi na pothai dibi. Apni bacha ke documents clear ase na nai, etu bhal para sabi. 18 years par hoise na nai, etu bhal para sabi. Aru jai kena pungchi kena society bisari lobi de, society te registrate kuri lobi de koi kena bhal para koi lobi. Naja age de. Yate sabi moikhan ke kile etu koi ase koile, society bi nabisare aru registrate kura manu bi nohoi na, bishi bhag ase registrate nokura khan bi. Piche te itu koise koi kena kunba bi bia pabole nai. Ama khan itu registrate nokura laga manu laga responsibility Naga Welfare Society Kerala pra ama khan lobo naparibo. Apna la responsibility ama khan nalobo de. Jodi apni registrate kuri kena nai koise koile mane, apni registrate kuri lobi, ahibi Kerala punchibi, society bisaribi, moi ase, moi ke call kuribi, Moi Konyak ase, WhatsApp group te thakibo tate, tate heading te etu admin te thakibo, moi bi leader ekta te thakibo para. Moi ke kobole sorom ase, moi ke kobole napare koile bi tate admin khan, group leaders khan kiman ase, etu group te sai kena apni phone kuri kena registrate kuribole kotha kobi. Aru Naga Welfare Society te registrate kuribole laga tu bishi bi nai, 300 ase, 300 ase, apni registrate kuribole na. Etu registrate kineka kuribole ase kuri koile tu apni khan moi ke phone kuribi, online through pabi, moi apni ke registrate kuribo paribo. Bishi bhag manu khan ahi kena matha lukai kena Naga society logot registrate nokuri kena lukai kena thakhan bishi ase. Tai khan laga responsibility eman nalobo. Below 18 years khan kiba problem hoi ase, society la naam bia kuri kena, society ke involve nohoi kena kiba ekta problem issue olai ase koile, totally apni khan la responsibility ama khan nalobo, nijor la responsibility nijor lobi. Yate Kerala te bishi bhag language issue ase moikhan ke. Tai khan Kerala kotha ba koi, apni Hindi ba koi. Tai khan apni Hindi ba, English ba koi, tai khan tu tahan la kotha ba tere najane. Bhal ba tahan Hindi jana bi bhal ba bi najane, English bi bhal ba bi najane. Kintu aman ki koi ase English tu tahan bujibo. Hoile bi tai khan pra jupap tera bole napara ekta enika language laga bi bishi issue ase. To itu karne koi di ase, Kerala te naha age te bhal ba study kuri kena ahibi. Yate bishi manu ase ki family ase koi kena buhi ase. Maiki mota buhibo eke logote. Piche te police, Kerala police pa apni jun laga family marriage certificate koi koa time te marriage certificate tu nai. To ama khan ke tu ene love marriage hoi jai Nagaland te tu. Aman certificate tu khan bi eku kam hi nai aman ke tu Nagaland te tu. Kintu yate tu Indian customary law thik he choli ase de. Law tu law he use kuri ase yate na. Itu karne digdar ase. Apni shadi hua nai koile ene as a friend phone ba kotha koi na contact koi na thakibo koile thakibi. Room book kuri kena nohoile ba apni kam jaga te apni duijon maiki mota ase koi kena buhi kena piche te problem olaise koise koile mane itu bi aman responsibility nalobo de. Kile yate tu marriage certificate lagi ase, bisari ase. Itu karne koi dia ase. Aru yate laga hotel malik khan bi sabi itu eneka ase. Itya tu iman manu nalobo ase. Nagaland chakkamare unu venda koi ase. Nagaland chakkamare ivra alkara korai undu pinne aru pani serila. Correct samayile duty vandedilla. Eneka koi ase de. Itu kile moi kaile Malayalam kotha kile koi ase koile, Nagaland manu bishi ase yate, kun bi nalage. Duty bi bhal timing te, same timing te nahe, correct timing te nahe. To yate to kun bi nai bi, nalobo. Eneka koa khan kunba hotel malik khan bi dikhi ase de, owner khan tu. Itu karne koa ase, bhal ba society logote bisari kena ahibi. Apni yate Kerala te puncha society, kuntu society ase, society la leaders kun ase koina, apni aha time te pa, apni la senior khan, apni la age te thaka khan logote huda baji koi kena number loi kena society logote registrate kuribi. Etu piche te apni pungcha toh pungchi ase, nohoile apni ekta kiba naam biya kuri kena, nohoile ba apni register bi nokuri kena, eneka berai kena kiba problem ekta create kuri ase koile toh, nijor laga responsibility nijor he bhugibi. Naga society moikhan pra olop bi etu nishina kotha nokobo. Bishi bar problem face kurina ahi ase. Maiki mota laga POCSO case bi bishi bar olai kena ase. POCSO case tu bishi letra ase, bishi dangerous ase. To police khan logote muk lagi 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 thakina moi tu alsi bi hoi jaise. To moi bishi bhag tinta charta POCSO case la bi moi jail pra olai di kena ase, Kerala te na. To ki ase koile moi pra he kile koi ase, etu khan tu koise koile to tai khan la language tu moi jane, bhal pra jane. To tai khan la language, Kerala language moi bhal pra jana pra to sob tu moi pra kobole olai. Ifale Naga side karne aru ifale Kerala side karne bi middleman moi hoi kena eneka kotha koi thake. Etu pra specially bishi dukh pa moi howa pra koi di ase ki moi hope ase ki etu channel through pra ki apni khan sob Naga manu pra etu kotha hunibo buli. Bar bar koi ase ki documents clear nohoa below 18 years khan nahile bi Kerala te ahi na piche te kiba ekta problem create hoise, kiba problem olaise koile responsibility tu etu apni nijor apni lobi. Ama khan pra piche te, "Ei, moi bacha ena hua time te Naga Society Welfare Kerala khan pra sa nai," etu khan nokobi. To naja agey te bi apni bacha ke bhal pra samjhai di kena punchai dibi de, Kerala te ja khan tu koi kena. Moi etu kotha short pra sob logote etu janai di ase. Thank you.